Bahtalo djes e Devlo del t'aven bahtale taj saste. Mangos tumen te ulaven avri karing o Malmö. Ale vi kade opre ašav kado čačimasa te phenav tumenge, sa jekh mange ke ši žejna aven opre. Si ma du trin vorbi karing o Elshan, ke dopiro adjes dikhlem arakhi o live so kerdas. Voj taj o Čino. Elshan, aldil tu o drago sunto Del. Keres tut krisa ko Rom, keres tut, taj ko džaver šavo keres tut, Elshan. Dikhlan ke bari kritika avilas prej tumende, prej T'aven bahtale taj saste. Angla kodo šingilas muro internet, vareso či džanav sostar. Akana kera maj dur. Karing o Elshan, taj karing o Čino, taj karing i kumpanija e Malmöski, von mindik phenen ke von i kumpanija e Malmöski. Ingedinen ka šingilas adinti o live, kanik maj dur žal, či li ši t'aven žajne opre ke vi kade opre ašav. Elshan, arakhi dikhlem ke ek live keres taj o purno šon karing o Nano Maček, o Čino, ok antikrisi kamel te avel, taj apelacija kerel pe kodo pe polskaki, vat so kerel. Elshan, aldil tu o drago sunto Del. Sar me lav kate sama, tumenge či žal anda Čino vat anda Nano Maček. Ke te gejlon tumenge anda kodo, Elshan, aba domut zalan findanas e Činosa. Na krisi, ke kate naj krisi, Elshan. Kate či trobul krisi, Elshan, ke kate viražnje čordas e love. Feri kate tumenge aba anda kodo žal, Elshan, ke bari kritika avilas prej tumende, taj pe čo dat, Elshan. Ke sostar, Elshan, avilas kadi kritika pe čo dat taj prej tumende, ke them luma žanel ke o Luciano čordas e Nano Mačekos taj o Čino. Ok naj so rodes kate ango lon kermen, Elshan. Them luma phenel pe o Čino čor romanoj. Čo maj paše kuzino o Robi, o Haja, t'avel bahtalo taj sasto. Taj phendas la tumenge ke vi les čordas taj gažen bišadas prej leste te murdaraven les taj puške te den les e gaže, taj si te našlastar anda Švedo, ando Njamco o Robi. Kate aba, Elshan, tume tumaro anav kamen te užaren avri. Na e Činosko anav, tume tumaro anav kamen te užaren avri, ke sostar, ke avilas i kritika prej tumende taj pe čo dat ke čor romanesa bešen. Čor romanesa bešen, Elshan, taj kado sas tuke, anda kodo aba gejlan tu agla pala štare šonende. Elshan, taj kerdan kado momento so kerdan arakhi. Ke sostar ande kadala ostatni džejsa a luma ke Rom dikhle ke čor e romanesa bešel čo dat, taj udžalilel o Čino ande kesavele bajo so romano čorimo si. Pa kodi Brigit phenav. No taj but kritika avilas, igen, igen zurali kritika avilas pe čo dat. Sar hajnal bešes tele ke čor e romanesa taj lel udžali čor romano ange kesavo bajo. No kadoj tumenge, Elshan, naj tumenge pa Čino. Ke žanas un interesanti tumenge o Čino, čorda va či čorda. Feri tume, akanik tumen kamen te užaren avri, te na avel ka diplama prej tumende. Ke žanen, virusi hapindan e Činosko virusi, ke bešlas te ile če dadesa. No maj lažavo či trobul. Elšan, te merav te na, maj lažavo či trobul te avel pe čo dad taj pre tumende. Sar kado lažavo ke čor romanesa bešel čo dad ande krisa. Ke savo hireš o rom sar čo dad so phenen leske taj krisako romi, taj znanol pa intrego luma. Elšan, gelas kritika, jaj kasa bešen e Činosa i čore romanesa, o Malme sa čor romane. No kadoj tumenge. Angla kodo, Elšan, či šuklano purno te žana aglal. Feri dopiro kana i bari kritika avilas pre tumende. I kritika so dikhlam ke bešel čo dad e čore romanesa. Taj kate, Elšan, čak či trobul čisoski krisi, Elšan. Naj ok bajo pejlas e Činos, va te Lučianos. Sar so las koda love, Elšan. Taj kerde kodo šefto, taj las o Lučiano koda love. Nas les postava sostar te na žal te del le love, ale voj javnje čordas le, Elšan. Javnje čordas le, Elšan, me te žav tusa pe šeftos, taj te bišaves ma pala loven, taj te lav e love, taj te žav tar te na avav tute te ulavav ma tusa, soj kodo, Elšan? Čordem tut, Elšan. Čor romanoj. No tumenge kado žal akani ke bari kritika avilas pre tumende ke e čore romanesa bešen. Šunes, Elšan. Čino, pala štare šonen aves te keres tu e nanomačekosa. Aj kate naj but vorba, Čino. Bolden e love so trobul te bolden e nanomačekoske, taj gata tumaro bajo. Taj bušola pe ke kerdan tu če šogorosa taj o Lučiano kerdas pe e babačesa. Ale tume či keren kado. Tume kamen krisi, če krisi trobul, so? I krisi žanes sar žala, Elšan, te ile te šol e love. Te ile te šol e love so trobul taj kamen krisi te keren. Proszę bardzo, andi Polska. Andi Polska žana maj but rom te aven kote, na feri čo dad, Elšan, ke naj feri čo dad o jekh ženo. Maj but rom kote si te aven, Elšan. Feri tume akani anda kodo kerdan kado ke bari kritika avilas pe čo dad ke čore romanesa bešen taj či žanen akani sar te užaren avi, sar te keren e Činos, ok te na bušol po Čino, ni bi čor romanoj, taj akar so keren ko tume akani. De sostar, ke them luma dikhlas e čore romanesa bešen, Elšan. E čor e romanesa udžalile lange če dadeske krisa o čor o romano. Elšan, Aldito, Sunto Del. Taj vi tu, Čino. Sar, Čino, te len ade akani e hajnales ande kadi krisi kane tu po hajnal phenesas. Mitari, bange krisa kerel, Elšan. Taj švjatki si pe kado, Elšan, ke tu kado phensas po hajnal ke Mitari, taj bange krisa kerel, no kamdan les vi tu mitahat. Kana aba pales godžis tu lesa taj angla kodo phensas ke Mitari o hajnal. Na ame phenasas ke Mitari o hajnal, o Del te rakhel taj te feril, ame te vazdan kadi vorba pe čo dad, Elšan. Kadi vorba ok čo dad ni bi mitilelas. Katar o Čino avel. Katar o Čino avel, taj si dosta rom so birin te phenen le e Činoske ande jaka, jo Čino, tu phensas ame ke Mitari o hajnal. No akani Čino lašoj o hajnal. Naj aba Mitari o hajnal, Čino. Ke ek berš kodolesken ke Mitari sas tuke o hajnal, so aba. najmitari, lašo tuke aba o Haina Lakanik, Elša, Čino. Akanik lašo o Hainal, naj aba mitari o Hainal. Baro cudo e kado. Čino, kane tu maj but vorbisas po Hainal ke mitari. Čak tutar maj but avnas kada vorbi, tu gejlan ango Esen taj vorbisas po Hainal. Tu vorbisas e manušenge, Čino. Tu vorbisas e Janušeske, e Amerikanoske ke mitari o Hainal. Tutar avnas kada vorbi, feri bužanglo sanas te merav taj o nano Januš, nano Januš, na xoljav vi ka phenav tuke. Alelan tut vi khote pala kodo, pala bugari, taj kerdžilan vi tu bugari pala lende. Či lan sama nano Januš. Če bužanglo sas o Čino, taj sar dilardas tut o Čino. Šunes. Ke tu pala leske vorbi phensas ke mitari o Hainal. O Bog aj te merel, taj vi o tutar te merel, te na naj kade te na si te šos tut opre, taj si te phenes o čačimo ke či phenlas tuke o Čino ke mitari o Hainal taj bange krisa kerel. Ale vorta nano Januš, tut šuvavnas opre, sar e Roma so šuvavnas opre. Džanav nano Januš, tu ando čačimo njibi žasas ando postupo a romana krisako, te aves bahtalo taj sasto, ale von opre crdenas tut pe kado nano Januš, tu te keres kado nano Januš, taj te keres anda Hainal o mitari. Desa pala Elšanoske vorbi kersas kado nano Januš. Te aves bahtalo baninko. Anda kodo Elšan. Kate naj so roden krisi o nano Maček, o nano Maček či rodel krisi. Ke džanas vi kade. Naj kodo Romo Čino, te avel andi krisi, taj te šol e love te ile pi mesaja. Naj kodo Rom či o Lučiano, taj či o Čino, ok te len koda love, taj te phenen eta le Romale. Šas le te ile pi mesaja, taj aven taj keren krisi. Naj, či biril o Čino, ke naj les. Naj les koda love. Šune so phenav tuke. Pale te avilon pe o nano Maček ke savo bajo. O nano Maček dosta Rom avilon te šol koda love te ile pi mesaja ande krisa. Ange sako jekh krisi so žala o nano Maček taj te avla pre leste bajo krisako lovengo, o nano Maček ke savo Romi ke anla koda love. Trastenca šaj anel o nano Maček koda love. O nano Maček love ande krokodilicko valiska šaj rakil taj šaj šol le pi mesaja angla them, angla luma. Ke savo Romi o nano Maček. O nano Maček ke savo Romi vi vorbasa, taj vi posočasa o nano Maček Romi. Ke naj isi drago ne sunto ne Devleske, si les Čino. Barvalo i Čino, šune so phenav tuke, leske šavesko jekh časo so si, no naj les feri jekh, maj but i les mure šavora te meren. Po 100, po 150 000 ojro leske časura jekh, taj naj les jekh ke saval. Efta, ohto si les ke saval časura. Plus lenge avera barvalimata so si le, te del o Del nano Mani, te aves bahtalo taj sasto. Anda kodo Čino, tu či san kodo Rom. Naj tut andi posoči te šos le te ile pi mesaja, vi ande krisa te avsa. Čino. Mek naj tute pi mesaja andi posoči koda love, če krisi kerna. So, če krisi kerna kana vi te šin la i krisi, a si te počil pale Mačekoske, si les te počil. Si ke savo Romo te šol le o Čino pi mesaja, naj Elšan. Naj Elšan, ke butena džes naj koda love te šon le pi mesaja. No o nano Maček te trobula, trival kodi stavka pi mesaja šola tumenge. Šunen so phenav tumenge. Trival šola le angla tumende, jekh, duj, tri, opral inke šola le. Šunen so phenav tuke, Elšan taj Čino, taj Krisi roden taj keren, no mek sikavel ke si leste love taj avel andi Krisi. Mek kerel kado o Čino. Mek avel andi Poljska te kerel i Krisi. Strina rom te keren la Čino, aj na tume. Ke sostar Elšan, o Čino pe čo dad Mitari phenlas. Bisterdan kodo ke če dades avri šandelas. O Čino, 2000 berš šanglas avri o Čino če dades. Elšan, taj kerlas anga čo dad Mitari, bange Krisange. Te aves bahtalo, nano mani. Anda kodo khate, tu pre tume ka gelas i kritika, tume kamen te keren akana i Krisi taj andan e Činos pe kodo ka dej te vorbi. Tume šuklan akana ando Čino e vorbi. Ašta phen ke keres tut lesa kade taj kade. Ke bari, bari kritika avilas pre tumende. Baro skandalo mure šavora te meren. Elšan, šaj či phenen la tumenge e manuš. Šunen so phenav tuke, Elšan. Ale o čačimo žanen. Šunes. Privatne šaj gindon tume tumenge ke mišto kerdan, ale kodo privatne feri, kodo tumenge, ale krujal angi luma, ande manuša, taj ande kado časo so Facebook i ame taj dikhas sako falo. Naj kade, Elšan. Šunen so phenav tuke. Naj kade, Elšan, ke viražne dikhlas intrego luma taj žanglas, taj phendas o nano Maček. Taj dikhas čor romano o Čino. Taj na feri e nano Mačekos čordas, Elšan, žutil tumenge o drago sunto Del. Čo čačo kuzino, čačo, čačo kuzino so si tusa, Elšan, phendas tuke ek live kerdas tumenge, taj phendas tuke muro nano, gažen šovavlas pre mande, puške te den ma nano, te murdaraven man anda muro čačimo nano ka čordas taj garadas love angla mande o Čino. De angla kodo tume či kernas čisoski vorba, dopiro kane i kritika avilas po hajnal ke čor romanesa bešel o hajnal ande Krisa romale. Intrego them luma kado phendas tumenge. Sar o Norvego phenla la tumenge, sar i Poljska, sar o Njamso ke dikhlam ke čor romanesa bešes, Elšan khetanes, taj čo dad Krisa kerel eke čore romanesa. No tumenge anga tumari kritika žal akana taj či žanen so te keren taj kade šuvadan e Činos opre, ašta ker kade taj kade. Aj sostar angla kodo či kernas kado, so, Elšan? Sostar angla kodo čo dad angla leste prasalas e nano Mačekos, taj kerlas lajfura. So nas vo gule lajfura pa nano Maček, taj vorbilas o Čino ande peske, sostar kote či phendas, ašta Maček taj Čino, kidas ame khetanes te keras i pača tumenge. Na, feri bari kritika avilas pre tumende. Baro, baro lažavo ke aba dikhlas i luma. Soske korupt san. Soske san, Elšan, taj dikhlan aba ke i luma boldas pe pre tumende ke čor romanesa bešen khetanes. Čudisas tut, Elšan, sostar phenen e manuš pi kumpanija pe malmeski čor romanen. Naj sar niči, Elšan, aldil to drago sunto Del, kane čo dad o gazda e forosko, čo dad o romi ando foro, taj bešel tele eke čore romanesa. So te phenen e manuš tumenge? Elšan. So kamlanas te phenen tumenge? Vat kamle, vat niči si te phende. Eta o Malme sa čor romane. Sa čor romane o Malme, eta ke sostar e Činosa bešen. Savoj kodo Čino, naj kodo Čino so čordas e Mačekos. Naj kodo o Čino so čordas kukalen taj kukalen taj kukalen. No kado sas tumenge, kado dukhandas tume ke i luma boldas pe pre tumende taj i luma dikhlas ke e Činosa, e čor, e romanesa, o bandito so si, khetanes bešlan. Kache krisi trubul, Elšan, kate nai krisi. Kate žanes soj feri, Elšan. Te šan Del te ile e love so trubul te del. Nai so rodes akani, Luciano, sostar lan e love, ašta kamnas leski duš, ašta kam sazvar, so kerdas o mače. So? Bajonas le. Love či kamelas e činoske. E tubaske či kamelas love. E faseske či kamelas love, o nano mače. Peske šogoronge či kamelas love. Ok te avel postava e Lucianos, ok te lel koda love. Ke čačes univar malađo lango trajo. Kamenas love variko anda nipo taj 100 lovas prei lende. Ale nas kate, Elšan. Javnje čordas les o čino. Javnje čordas les o čino, romale, taj tume te ile bešene ke čore ke romesa, so romen čorel, Elšan. So, taj či lažan tume, taj čudin tume, sostar o manuš kerel kritika prei lende. Sostar o Morinka phenel kado po Elšan taj po hajde čoroj kaj Morinka. Baro čoroj kado Morinka, pohires o Elšan, taj pohires o Hajnal, phenel ke čore romanesa bešel. Jaj kodo Morinka de čoro pusti jaj. Baro čoro pusti jaj sim, so phena pe čohires o dad, ke e čoresa e romanesa bešel. De čoro sim. Ke či san rom te dav tut, džej, šunda so phenav tuke, kurav čada te kurav čada čačo hol. Džusi, t'as bahtalo, či kušlem te merav te kušav tume, va te prasav tume, feri, phenav tumenge muro nazori, so dikhlam taj so džejindas pe. Džusi, aldil to drago sunto Del. Sar birin tume te bešen te ile e činosa, taj čudin tume sostar e manuš kadej vorbin prei tumende. Džusi, žutil to drago sunto Del. 2000 berš. O čino pe čo dad, mitari phenlas, bange krisa kerlas, e Janušes, e Romas opre cirdelas prei tumende, ži ando SNG ilas. Taj phenlas o Hajnal kako, o Hajnal kuko, o Hajnal naj Rom. Taj akanik laše san leske. So, Džusi, čak kate če krisi trobul žutil tumenge o drago sunto Del, kane javnje čordas o Luciano e babačes. So, no so kamen te rakhen leske varisosko kova vimuvka, kaj nas leski duš, musaj sas leske. Naj kadej, Džusi, žutil tumenge o drago sunto Del, kate trobul koda love so trobulas te del e babačes o Luciano, palpale te del bi krisako, ke sostar, vi tume žanen sar gejlas o bajo. Nas postava e Lucianos te lel koda love. Nas les bajo khetanes ok te ašavel koda love, va love te kamel leske o babač. Va te šinadas leske o babač love taj či das les. Naj kadej, čordas les. Taj tume, Džusi, na čudin tume kaj e manuš phendas po Malme ke čor romanesa, naj sar niči, Džusi, žutil tumenge o drago sunto Del. Kana dikhas čo dad ek hirešo lumako rom, krisako rom so si so vezetil o foro. So si les anav angi luma, bešel kesavelesa te ile sar o čino. Taj so inke, Džusi, žutil to sunto Del, na feri o nano maček phenel prei leste čor romano. Panš avera žene phenen prei leste. Šune, sar akanik man te hučilen šingale. Jo, hučilen man ke čordem eke gažes, jo. Taj avena avera bajura prei ma. Ajo Morinka, vi kakale gažes čordas, vi kakales, vi kakales. Sa pe kodi krisi avna kodal gažes so čordem le. Sa koda žene avna taj phena prei mande, jo, kako sas so čordas ma, kako sas so čordas ma. No kate nas feri o nano maček te phenel. Ani zapalnička. Kate i Wrocław, t'aven bahtale Rom anda Polska so šukle les čor romaneske. Na feri pala Nano Mačekoski vorba, Džusi Šukleles, čo romaneske. Pala če kuzinoski, pala Robi Ohajaski Šukleles, čo romaneske. Pala Nano Jožo anda Holando, te avel bahtalo taj sasto Šukleles, čo romaneske. Pala Robi anda Karša Šukleles, čo romaneske. Pala Rom ando Ungro so phenen ke vi len čourdas. No sa pala lenge vorbi i Polska gerilas taj šuklas. Na feri pala Mačekoski, te na gindin ke feri kaj o Maček andi Polska taj ande pesko fouro Šukleles e Rom, čo romaneske, na, a Džusi vorbinde ka kola žene so čourdas le o Čino taj o Lučiano. Taj phušle lendar: So kerdas tumenge o Lučiano taj o Čino? Kako taj kako. O Nano Jožo šuklas pe opral anda Holando taj phendas: Kako taj kako kerde manca. No kate nas ko Nano Maček ek ženo kerdas va i Vroclav pala Nano Mačekoski vorba, na. I Vroclav gerilas pala intregone ženenge. E purasa maj sigo bešle mas. Šunes? Ke te na kerov khanči e puraske, či kerla mange khanči o pura. Šunes? Alo čo romano rodela te čourel ma. So puril, sar maj lašo avov paša leste, sar maj federes inkrov les, vi te žanav puraj. Vi te žanav puraj, sar maj lašo kerov ma paša leste, te na puril man ade. Ale o čouro romano vi šaj murdarel tut. Ke o čouro romano bezvinni del tut, čourel tut. Čourel tut maj baro o čouro romano. Taj pale žutil to Sunto Del, šun čačo hol. Šun so phenav tuke. E puri e romane maj but i sar e čoure romane. Šunes? Ke sostar si puri butivar? Či kerde lenge pi romani krisi so naležinde pe, taj či ašilas le khanči te keren feri ade te den. Taj pale kodo šaj phenel pi pura. Kodeleske šaj phenen pura so magav aba del ade. Aj variko te dukhadas man ango trajo taj te rodenas te murdaren man. Taj nas ma zor pi romani krisi. Taj ando romanimo. Ašta ha khelavol les, dav les ade. Šun. Šun so phenav tuke. Me so kerdem. Me so kerdem. Man i krisi pravo das pe kodo. Šunen so phenav tumenge. Ek lumako rom sas o Nano Loli. Kerdasas krisi mange anda hos. Či zgodžindas pe o hos, či pi romani či zgodžindas pe, či zgodžindasas pe o hos, pe krisi pi romani. So naležindas pe leske, so entrego them luma phendas leske, naležil pe hos. No či kerdas kodo o hos, či gelas pi romani, no man či ašilas khanči feri te dukhavav le sar so birindem, de vi kodo sostar. Inke lengo maj baro sas, vorbi avile pe muri romni avri, taj inke von biša degažen pre mande te murdaraven man. O Nano Pika taj phendas o Del te aldil le morinkaska kerdas kodo, kane kodo kerde lesa, o Del te žutil les taj našti te phenel kon i po morinka pura. Šunen so phenav tumenge. Jo, taj na feri o Nano Loli, but žene muro čačimo dine. Kane či žanes anda bajo na vorbin. Šunen so phenav tumenge. Taj o hos žanel dokładnie, na me kernjardem les. O Loli žanel ke na me kerňardem les, mure šavo, ura te meren, faj ma duj va trin kurke kodoleske, e Lolesa vorbindem. Muri Lula te merel te na, e Lolesa vorbindem. Ta žanel o Loli, na me dem les ade. No maj baro o čouro romano. Naj, čačo hol, kas dem inke ade, žanes varikas ade te dem. Ko šaj phenel tuke ke dem les ade? Rak varikas te phenen taj te aven, jo, phangle samas anda Morinka, taj o Morinka das ame ade. Aj kale javera purri so sas angla kodo so purrinas ade e Joses taj so kernas. Kale kodal so. Kale o Johan, kale javera so purrinde ade. Guten Morgen, Leila Quick. Ich weiß nicht, wer du bist, aber trotzdem guten Morgen. Taj anda kodo, Elšan, sar me dikhav tume tumaro anav. Tume tumaro anav kamen te užaren, ke prej tumende avilas bari, bari kritika ke bešen tele e čoure romanesa. No dik, čačo hol. No dik ka phenes, jo. Dik ka phenes. O Adam, po gotki phenel. Po gotki phenen. O gotki das le ade. O Adam žan dište čingejlas te phenel o gotki del les ade. Kalo o gotki adžes, eto, Romi o gotki. Aj o čouro romano, soj o čouro romano? No dik e gotkes če bari pači vi ange Rom. Taj o Adam phenel po gotki ke o gotki kerňardas le, taj o gotki del le ade. No dik če thani e gotkes. Aj e čoure romanes si? No jo, tas bahtalo Toni. Kate o čino Romale, naj ok feri o Nano Maček phenel prej leste. Te meren, mure šavora, ke na feri o Nano Maček phenel prej leste kadi vorba. Panš-šov žene avile avri taj phende: Čourdas ame o čino. Pa čivale Rom avile avri, so šoha nas čori nasu vorba prej lende. Avile avri taj phende: O čino čourdas ame, taj lesko šavo čourdas ame. Na feri o Nano Maček, mure šavora, te meren te na, na feri o Nano Maček phendas prej leste kado. Panš-šov avera žene phenen prej leste, no kane panš-šov žene phenen prej leste: Čourdas ame. Soj kodo, Romale, so phenna leske? Či phenna leske čour romano? Či phenna leske čour romano? Elšan, te aves bahtalo taj sasto, čo čačo kuzino, te del o Del isi. Čo čačo kuzino so si, čačo kuzino i tusa, jekh rati tume, jekh papu, jekh mami si tume. Taj birindas te phenel tumenge, Elšan, o čino gažen bišadas prej mande te murdaraven man anda muro čačimo. Aj kate na feri o Nano Maček phenel prej leste, Romale, vi avera žene phenen prej leste. Vi avera panš-šov žene phenen po čino ke čour romanoj. Te del o Del, Momo Fardeški. Ke inke phenas o Nano Maček te phenona le panš-šov žene, Romale, te phenen pe varikas čour romano. No si te sas variso kate, Romale, aldil tu, mo drago sunto Del. No kate sar dikhav e Elšanoske taj e Nano Hajnaloske, aba anda kodo žal ke žanen so kerde, kasa bešle tele. Akanik randen pe ango šero, taj či žanen sar te keren, te na avel kado pre lende. Te na bušon pe oke ke čouresa romanesa bešen. Eta kerel pe o čhino i mačhekosa. Mačhe kerel pe tusa o čhino, avel andi krisi tusa. Aj če krisi kate, trobu kate krisi, kate či soski krisi či trobu. Kate feri te ile te šandel kodo so naležil pe. No mištoj, mek avel vi krisi. El Šan. Avla ke savo romo čhino, si ke savo romo čhino te šol te ile koda love pi mesala ande krisa. Avla si ke savo čačo, avla ke savo romko biril te šol te ile koda love, biril te phenel o čhino, mačhe. Eta lej, eta lej kada love te ile, šavle, pi mesala, av andi krisi, sikavav e romenge ke či sim čhou romano. Biril kado te kerel o čhino. Biril te kerel kado čhino, či biril, romale. Či biril taj či kerla kado. Taj vi te puterdžola El Šan kodi krisi. Rom te avel o čhino te anel koda love pesa. Bi lovengo či na te na gindon te žan ande krisa. Te merav te na bi lovengo či na angla vudar angla krisako te na žan, te na naj love andi poso čhi. No ka o nano mačhek na ize Devleske, te trobundon te boldel o nano mačhek. Te trobundon o nano mačhek te boldel love, te merav te na valiskasa andon le. Mure šavoura te meren te na valiskasa andon le. Ange soske love kamlanas, ande švajciska, ande dolara, ande euro andon le o nano mačhek, valiskasa taj šuklon le pi mesala. Adje si gen po papu morin kamalaves. Naj me sim čak o anav mande Todoro. Te avilon po nano mačhek ke savi vorba, va te karel varikoj nano mačhekos ande krisa, ande lovengi. Te meren mure šavoura te na valiskasa andon le. Sar ango euro, sar ange dolara, sar ange švajciska franki andon le. Na sako rom biril kado te kerel. Naj sako ke savo rom te anel la valiskasa pi mesala te šol le. No nano mačhek ke savo romi ke biril. Biril o nano mačhek. Te avilon bajo po nano mačhek, mure šavoura te meren te na andon le. Pi mesala šuklon le, taj phendinon len romale. O hajna či tromala andi krisi te džal e dolasa, o dola štare themen phendas leski, Belgina, Francuzo, Italija, Španija, von feri kote keren krisi maškar pende ando Malmö. Ma vo važno kodo. Variko phenel na feri po muj malaves pre ile. Žanav, vi po so kaši. Haj kate naj krisi so te kerel o čhino krisi, mek šol e love pi mesala taj puterdžola krisi. Pa bačko mindik po monin. Aj avel o bačko andi krisi. Mek putrel o bačko krisi, mure šavoura te meren te na anel o nano mačhek koda love. Ke mindik phenas o mačhek, o mačhek, o bačko, o bačko. O mačhek andas butivar, e love delas, kaj o nano pika delas koda love. Len e love tumende dav le. Ka o nano ježi das le, te prahos ma, ka o nano ježi das koda love o nano mačhek so pa bačko nji bi trobunas. Le ježi, tute dav e love. Keras krisi. Te vistinov ašona kote, te na niči dena le palpale. No o nano mačhek romi vi vorbasa, taj vi lovenca. Šunen so phenav tumenge. Ando Švajco kane žan ande bankoste, taj avel o avri o baro bankeri te vorbil tumenca. Taj phenes leske, šun, kešči taj kešči love si ma pe čo banko, kamav te šav le. Žanen so phenel o švajcari? No šun, manuša aldil to Sunto Del, phenel leske. Amende ando Švajco kodo ličil pe so pi mesala šos. Šun mange, love pi mesada taj šaj vorbinas pa procenti. Na feria šibasa, kodoj o važno so pi mesada tele. No nano ma ček birusa ko falo te šov tele pi mesada. Jo, Toni Nikolić, čhorde le, šunes, šefto sas le khetanes. Taj gelas o Luciano, e Činosko šavo, te lel e love. Kana las e love, taj šuklas la andi peso čhi, aba či gelas kurka te ulavel pe lenca. Či gelas kote te ulavel pe, erek le šukle pe. Ale kate sar dikhava ba o nano hajna pesko imidž, kamel te užarel avri. Ke bari kritika avilas pre leste, baro lažavo mure šavora te meren ke e Čino sa tele bešlas. Nek puterdjol Elšani Krisi de rom te avel o Čino te šol le pi mesala. Rom te avel, taj mek keren internacionalni romi krisi. Naj feri čo dat, Elšan, ke naj feri čo dat andi luma, Elšan. Maj bute žejnenca si te vorbil čo dat, Elšan. Ke naj kado lokalno bajo. Šunes so phenav tuke, naj lokalno bajo. Internacionalnoj. O Čino numa anda kodo kerel pe akanik, miro pravilas i vorba pre, ka sas i vorba čehokano, ka čhordas le romen, aj vi o Čino kote bešelas pala kodi mesala paša hajnal. Jo, čak kado phenava ba akanik, kado žal e nano hajnaleske ke tele bešlas lesa. Taj vorta vi o Čino vorbil angek bajo so čhoren romano čhori, mojo Čino te vorbil romale so šov žejne phenen po Čino ke čhor romanoj. No kado žal lenge akanik. O hajnal pizdelas akanik, jo te prakhon ma mure šavora te meren te na o hajnal kerdas les avri. Ašta lovkes Čino, phen ke keres tu lesa ke dikhes so žal pe pre amende akanik. Na le Čino, žanes so či hačarav tu Čino. Čak tu kersas maj baro mitari anga nano hajnal. Tu vorbisas maj but, Čino, po nano hajnal, mitari, bange krisa kerel, akanik leste vručis tu. So lišindan o Roma te merel, na hoľaven ka pomoni e Romas, nego stolil les o Sunto Del. Lišisas te merel o Roma, ok te šos tu te hajnalosa khetaneske darasas katar o Roma. Vi e Romas čhordan. No šunen kas phenen čhorde. O Jožo anda Holando, t'avel bahtalo. O Robi Ohaja. O Robi anda Karša. O Miloš. O kas inke Dejvla. Ko inke phenel Dejvla pre leste. Bare čhor romane naj so bešen konik lenca, pralam pala mesale, mek den e love kade šaj feri čačaren pe. No jo, no sar čačarna pe feri kade e love te den palpale. Taj na krisi, če krisi, mek del e love palpale, taj pejlas tele praleste. Ale mek naj koda love te merav naj so phuterdjol krisi. Mek naj Čino, mek či šosa koda love pi mesala Čino. Naj krisi. Taj žanen tume kado. Sar so phendem ango Švajco kodo ličil pe so pi mesala, aj na so vorbasa phenes. Taj sostar Elšan či pomonis vi pa avera žejne, feri pa Maček, pa Maček. Aj sostar pa Robi Ohaja či pomonis, sostar pa Robi anda Karša či pomonis. Sostar pa Jožo chi pomonis anda Holando? Ke vi len čourdas o čino, taj tume bešen lenca te ile el šan, taj čudin tume sostar avel pre tumende kritika. Naj sar te na avel kritika pre tumende? Sar te na avel kritika pre tumende kane meken ke savo te lel udžalo ande vorba so vi pre leste vorba ke čour romanoj. Sar el šan, manglanas te maren tumenge bravo e Rom, ke tume san e Malmoske Rom, bravo. Na, el šan. Dikhlas them numa ke e činosa bešen te ile ke čour romanesa, taj avilas i kritika pre tumende. Šavouro taj phenela tumenge, ehe kasa beršen, ehe kovor bil ande krisa so čour romano, taj vi vaj udžali lel. Vi vaj udžali lel ande ke savele bajo so pre leste vorba ke vi vaj čour romanoj. Na, chi žal kadi. Taj anda kodo avilas kadi kritika pre tumende, el šan, žutil tuke o Sunto Del, taj phenen e manuš po Malme ke čour romane e čehura ando Malme. Ke soni chi šunas, šov žene phenen po čino ke čourdas le o čino taj o Luciano. Taj tume ande vorba len les ande bajo so čour romano, taj vorbil vi vaj, taj vi vaj phenel kako taj, kako taj, kako taj, chi lažandan tume. Ja, el šan, taj čudin tume sostar keras kado tumenca. O čačimoj, el šan. Taj pe ek šeiro te tordjosa, el šan, chi biril konji kado čačimo te lel, ke o čačimoj. Na kadej taj na kadej, el šan, chi birin kanči te keren, ke čačimo phendem tumenge. Kadej keren vi e dolasa, phendas o dolar 6 kurke lešin. Aj žan štar thema krisa te keren. Devona Bakanj akani kurke keren, sa ande kado maj si keren le sare 6 kurke, aj na avla e Romengo šansa andi krisi khetane ande štare themen. Romale chi hačarav jekhestar. Monika, so kamena krisake te pušen e Lucianostar. So kerdas e lovenca? So kerdas e lovenca, vaj sar hačares o Luciano kane čourdas e love, aj megi o fakto, megi o vadlos. Bravo, te aves bahtalo, te žutil tuke o Sunto Del, Livinko. Čak kado kam, Fajma, kado kamna te pušen lestar. Luciano, phen amenge sostar la čourdan koda love. Taj phenla o Luciano, aj trobunas ma dilajlem taj kova ale. Dav le papa, o, Maček, eta o Luciano anda kodo čourdas le te kerdas ke trobunases ale del le papa ale naj čour romano. Kodo kamen te rakhen avri, el šan. So kamen te rakhen avri ande kodi krisi, el šan? Kadoj mange čekavo, te meren mure šavoura, so kamen te rakhen avri, ok sostar čourdas les? El šan, kane gažo čourel vad Rom ande gažikana krisa, pušen lestar. Pušen lestar sostar čourdan. Vaj rakhesa postava te phenes eta Maček, hačar les anda kodo taj anda kodo kerdas. Ale bočila le tuke papa ale, Maček. Naj čour romano o Luciano. Lažan tume tumare dilimastar. Lažan tume tumare dilimastar, Romale, so keren taj so sikaven andi luma. Ke aba so tume keren kado naj romanimo, kado diktaturaj. Diktaturaj, sar e diktatora keren so sas o Saddam Hussein, anda Libia o Kaddafi, so sas, bahtali be Tahara sisi. Kodo kames te rakhes avri, el šan. Če postava sas les te lel les, va desa les čačimo, no Maček, hačar les anda kado taj anda kado kerdas o el šan. O Luciano kado. Hačar les, Maček, naj čour romano, kodo kamen te keren, Romale, aldil tume o Sunto Del. A kate pa nano, Maček, naj so keren krisi, te ile te šol e love o Luciano. Te ile te šol o Luciano e love. Taj na angolon kermen te roden. No malav tu okolin andi krizi, anda čo kirvol. Šufte le tu e love pi mesara, ke nai e Činos taj e Lučianos. Elšan, malav tu okolin anda čo kirvol. Kane kadei biznis tu krizi te keren. Elšan, te aves bahtalo, hojavide, so hačarev keresa. Ame kana žanas soi andi sprava, no phen mange Elšan, sar birisa te užares o čorimo. Phen aba Elšan, sar kerdanas kadi sprava. Ale bote sines tele. Tume kadi. Jo, no sar kersa la, Elšan, so? Sar kersa i krizi, sar šil la čo dar kodi krizi avri, Elšan? So? Či žanav so, phen la e taj čačimo e Lučiano, sa se spravo tele le love. Jo, krizi šaj žal desi te keren e Robeski, e Jožoski, e Milošeski, nai Mačekoski. O Elšan, bikindo manuški aba bikindas pe kana oprelas e love anda kušimo. Či hučilav či kate, či kote, numa lov perel leske. No aven dosta Rom, Elšan, andi Polska te aven, taj te aven sak vi koda žene so čordas le o Lučiano, na ferion ano Maček, vi koda žene, sak kote si te aven andi krizi, kana keren aba krizi, keren la čači, vi koda žene kote si te aven so čordas le o Lučiano. Taj e lovesa pi mesara te aven. Sake ši ženen čordas o Lučiano, koda love pi mesara te šol o Lučiano, taj te phenel: Romale, eta le mande e love taj me avav andi krizi kodole ženenca, taj sikavav tumenge ke či sim čo romano, ali či biril kado te kerel. De ma zapalnička, ani zapalnička. Či biril kado te kerel o Čino, ke nai. Nai love. No kaon ano Maček sar andi gili so phenen, si love. Mama, papa. Monika, aj te kamlon te sikaven, pačiven ano Mačekoske. Šaj te žan andi Wrocław, ala aba kana karen e ano Mačekos ando Švedo, aba kote bužanglimataj. Nai sar nai bužanglimata, žutil tuke o drago sunto Del. So, nai sar niči kana dikas o Hajnal e čore romanesa bešel taj on ano Maček te žal kote andi krizi, dilesan, vač so gindin on ano Maček nai sa kerdoj. Vač gindin e manuša tista dile, taj tumaro bužanglimo či lenas ama. No či žan kadalesa avri, Elšan. Či žan tumare lašo kova sas, ništo zumavnas, bužangles. Ale na zumaven varikaske farba te biknen, so farba biknel. Šunen so phenav tumenge. Na zumaven varikaske farbi te biknen, so aba farbi biknel. Ani popelnička. T'as bahtali muri šej. Hašandas muri šej. Aptar. Eta čo phral dikhel tu, o nano Maček dikhel tu. Phen haj nano. Haj nano phen. Phen haj Todoro, če phral dikhen tut. Haj Todoro, Romeo. Sa dikhen tut. Jo. Phen haj nano babač, phen haj nanonge. Phen haj nano Maček. Jo. Jo, čo šukar nano. Če šamaj, leske šamaj tut, te mera. Šukara šamaj tut sar če nanose Mačekos, na. Šukar san sar čo nano Maček. Te, aj pe kas malaves, po Todoro? Dikh kaki ti zorba si. De av tu šape muro šejro opre. Kasos kirin. Kana o Ferenc dileske dikhlas kas godes, kana prejle sas i vorba. Mita phendas, aj voj vita hohadas. Če bužangle buči sas vi kote. Ta žanen so či hačarav, Elšan, tumendar te merav. Čak o Čino maj but šandelas tume avri. O Čino maj but kerlas anga tumende, Mitara. Bisterdan kado, Elšan. Žan te ile, šejala, dosta. Žan te ile. Jo, dikhas tu totodoro, aba. Najva, bišaven žukeles lake, pale dilarel maj žukelenca. Livinko, kam rakhel varisoski postava, o Elšan sostar čhurdas o Lučiano, nano ma čekor. Kam phenel ma ček, murdarnas lese gaže. Murdarnas lese gaže, ma ček, na ker, na phen leske čhor romano, ke murdarnas lese gaže, taj si te lasel ove. Kado phensa, Elšan. Šejale, žan te ile. Aj či dikhav sos kirine rom. Etalo e žukela e hau hau, etale de. Vau, vau, jo, šejale, žan te ile, dek amen o live. Tumaro trajo o live, vi tume, ke kamen te sikaven tume. Našta te dikhav sos kirindas. Katka. Monika, aj i čači Krisi te kames te keres, si te aven čačikane manuš, ale kon čore romenge keres Krisa kote čori Krisi, no aba. Kate situacija sos či kamos te resel e nano Hanos taj leske šaven. Naj aba, reslas le. Žan tari soba. Ale ko rodas les peske, Livinko, žutil tu ko drago sunto Del, von korkore rode penge kado. Von korkore, ke von šukle angla pende e Činos te vorbil vi o Čino, ande ke savele bajos, ande čhor romano so si. Ande romano bajo šun e Činos te vorbil, so pes či užardas avri o Čino. Taj pretencija le pe rom, sostar phenen po Malmö ke čhor romane o Malmö. Sostar pe amari kumpanija phenen ke čhor romane e Čehura ando Malmö. Aj sar ni či kane dikhene ke čhoresa bešen ketanes. Taj meken o čhoro romano te lel udžali. Sar te na phenen tumenge manuš kado. So kamana? Bravo temare, ja, Čino, hajna, tume san e rom. Naj kadej. Naj kadej, či žal kadej sar tume gindin, taj tumaro božinglimo. Ma ček, av ando Malmö, keres tu e Činosa, ne, te kamel o Čino te užarel pe, el ove pi mesala, taj andi Polska te avel, taj vi koda žene kase averen čhurdas. Ale či avla o Čino lenca ande Krisa. Či avla o Čino andi Polska. Ale te merav te na naj musaj, Čino, ašola prej tute. Sar so ašola ži akani ke čhor romano san. Taj melardan ade vi e hajna les. Te merav te na o hajna taj o Elšan sirdas opre akani ži pe kado, o Čino te šov pe aračo pre taj te phenel: Ma ček, keram ma tusa, ke prej lende avilas bari kritika. Bari kritika avilas prej lende ke čhore romanesa bešen. Mamo, arači vorbisas mande taj hasas tut manca, mamo. No šun so phenav tuke, mamo, šun. Anda mecka mindig dova anglal. Taj žanes kado, mamo. Žanes ke anda mecka mindig dova anglal. Taj žanes sostar dema anglal, mamo, phenav tuke. Ke vi len, vi von šuvade eke ungros anda ungro te murdarel le meckas, taj trončindas pe ade. No angla mande naj manuš te vorbil po mecka, mamo. Šundan so phenav tuke, na ke ši te hasa tu manca, mamo. Taj dova anglal anga mecka. Naj kate aba kritika, bari vorba avilas aba prej lende ke dikšilas Devla, hen trego them luma phenela po Malmö, pi čehisko kumpanija ke čhor romane. Sostar phenen kado, naj sar te na phenen kado, El Shan kane dikhas e čoure romanesa bešes e ile taj meken vi les vorba te avel. Ke savor Rom sar čo dadko džaver hirešo Rom El Shan, vorta eke 26 žene phenen pre leste ke čou romanoj, ke savo te šinel krisi avri, El Shan, ka tumaro šeiro, ka tumaro sokaši? Ka tumaro gindo? Naj sar te na phenen e manuš kado pre tumende kane dikhen eto. O čino e mačekos čourdas. E robes anda karša čourdas. Anda o haja o robi čourdas les. E jožos čourdas. Avere paše šove ženen inke čourdas. Taj bešel te ile les aj krisa ko Rom e hajnal taj phenen leske: Keren i kamera, vi e činos vorbaj. Kate naj so keren krisi pa. So kames te rakhes avri, El Shan, pe kodi krisi? Pušav tutar, so kames te rakhes avri? Luciano, phen e Romenge sostar lan e love. So? Vataš te kam kamelas lenge love, on ano maček. Lav tut, Livinko, te merav te na lav tut opre, bišav mange, žutil tu ko Sunto Del, Livinko. Bišav taj lav tut opre. Bišav mande taj lav tut opre, Livinko. Ašta zumavav te lav tut opre, Livinko. Bišav tu mange, čumidav tut. Eta aba rakhlem tut, Livinko. Ava či vorba. Te aves bahtalo taj sasto, Livinko. Te aves vi tu, Boris, te žutil tu o Sunto Del. Šunes ma? Šunav tut, šunas tut. Dikhav to live, žutil tu o Del, taj musaj te phenel o manuš. Ke čačes, so phenes akalipa kadi sprava pajla le mačekoski taj paj kada čourengi, so si, romane čour, taj čino taj lesko čalado. Si te phenel o manuš, taj vi me kade dikhava de kado sa, so phenes akalipa kadala žene, kolen te hutilen e čilovoski melali buti, sa čačibo phenes. Žanes ke kana naj tu čačibo va tu ke Šindžilan vareso, Livinko. Šunes ma? Akanik šunav. Okej. Kaki kamos te phenav, žutil tu o Del, Borin, ke te aves bahtalo, taj sogodi žene ko si pe to live. Ka mange pative le mačekostar, ka anav opre me kadi sprava. Vi čago čino če bužangloj taj manuša čile pe sama, či paťo zandira kade čačes. Čile la pe sama, va mukna te kapila ade o čino sa so kapindas la kaliga manušen. Sar El Šanos či pheno po phurro po nelo hajdal. El Šanos dikhe pala mesali, jo. Phen mange akalik, Borin, ke te aves bahtalo. Te zumav la te hutelen ande kadi sprava, sar o El Šano. Te automatski či žal avri. Po čačibo te anel avri kane sa so von gindi va sa so den te, či pheno te dijaren le manušen, den te zumaven te šaraven te lek semo e čilovoski mel. Lesko amišago, lesko romano čorimo so si. Akalik avri to den te zumav la te keren kado. A intrego luma či vorbijava pa čino. Bisterdo la o čino. Atunči ma pa kas vorbila. Ko mindig hireša pativale Rom sas. Bravo, t'as bahtalo, pe kas žala o lažavo? Te aves vi tu. Aj, pe kas žala o lažavo, na po hajnal, na po El Šan? Ai vorta kade bori ka te aves bahtalo, ta mangav mange erteci, ai lalo hajlalestar, ta leske čaladostar. Ke vi me phenav kade sas o haťara pala muro gindo. So phenes, Livinko, te phravos man? Či džanav so las le čačes akanik, hot. Mišto lengi sprava so sas le hovja akanik. Muk dalo de te na alav de le hovja. De kana alav te šuvav varikaski parta, zumavav ando čačimo kade te na dikhavav man tele, ta varikas avi te crnav, mangav mange erteci, anda khul. Avi zumavav te crnav les, ta ma džominav ando khul. No šun, muro papu phenas ek vorba, muro šavo, le tu pala Bugari, vi tu Bugari kerďos. Ajde, čačimasa bori, ka či vorbi amar konik pačilo, ke ma činavo vi prales, kote šudino gero Evropeske, kusa peske šavesa. Ke nas les, naj les, ta šoha činav les, na pativ. No či kamav te phenav so pe to live, či kamav te phenav žugdales. No akanik me ka žal maj bari kritika taj ola žavon. Na po Elšan, ke sostar ke dikhel i luma. Devla hireš o Elšan taj lesko dad e čhure romaneski, me te le kamen te šaraven. So phenna i manuš pre lende, aj, Elšan, so tume keren, kado naj mišto. No kadi lengi aba hačare, aba kate či žal pačino, te phravos ma te žal pačino, kate aba. Perivon hana ola žavo taj i kritika, ke aba han le. Lošal kane bešel le hajlalosa taj keren ek live, ke sikavel pe hačares, leske sa jekhi, deka ka melaren pe ade kadalesa. Dikh, lalo hajlales. Phen, Forbin. No. E lalo hajlales žuti. E činos, hačare so phenav tuke. Jo. Na feri kodo. Livinko, žutil tu o Sunto Del, del tu gindo. Pa kodi šej so čhurdas e mules. No sar šaj vorbil o čino ande kesave le bajos kane pre leste šov džene phenen ke čhov romanoj. Na či das pe gindo, o nano hajnal vato Elšan. Ašta čino na vorbin tu, mek vorbil o Hoki. Šunes, mek vorbil o Hoki, na vorbin tu ke phenna amenge Rom, ašta e vi tu vi o čino vorbil hajnal vato. O čhoro romano bandito, na vorbin tu čino, phandav po muj ade. Anda kodoj aba kado, aba kado čino, pre lende žal aba o baro lažavo, von melarde pe. Aba von či žanen so te keren te užaren avri e činos. Vizi dal? Jo, phen či vorba. Spravne phenes, te aves bahtalo. O čino, akanik sa so phenel pe. Či šunas? Šunes ma? Akanik jo. Sa so phenel o Rom, kana tas o Rom, vi kaj beretva hutilel pe. E činovoske jekh akanik hot bešla pala mesali varikata, na vusaj či te dela anglal. Kana žala ku kola, mangav mange erteci, ke vorba avela ande feri kade. Te na lel les pe hovja e šat vaďo, o nano hajnal. Te merav te gindi pe hovja. Kana valaďon lenge dile varisoske kon zumavel te kerel leske buti, ande lesko čorimo, ande lesko hamišago, ande lesko čorimo, so vilaseli pa intrego luma. El kaki dos te phenav tuke. E nano hajnales. Taj vi leske šave čak intrego luma pižaren, žanen le. But manuša laďon pa intrego luma, pativ den le čačes. De akanik žutil tu o Del. Či džanav sar. Džanav sar dikhena e Rom pre lende, sar dikhena e manuša pre lende. Či džanav sar gindi peske o Elšan, či kamav kadalasa te stara varikas, ni čodo te rakhel feri sar hačarav. Hot, ke ki manuš so den pativ les taj leske, čak leske dades. Hot če gindo malav naj manuša e pativale taj e kirisake Rom. Kana partja den te šon kecave ženeski, a či miri, či sar te užares les avri. Čačes, vol te lel te del o El Šan e love anda čino, taj čikadej či bija te žal les. Taj či žala o čino andi Polska taj o El Šan. Či žana pe soste žan, laž aveske žana te lena kesa te žan palpale ando Švedo. Taj kadi krisi musaj ange avel, našti te avel ka Ukraina operi kadi krisi. Našti k internacionalni Rom si te aven kote taj vi koda žene kas čordas o čino. No, vi te na žan kodo žene, phena, Morinka. A vo našti khanel les peste. So čordas les. Ke cavo kerdas kari ingleste, kari milano mačesto, či žal ando romanipo. No vi našti kerel leske o Del te rakhel, te ferol les kodolestar bajo. Kana kako kerdas, so či žal, vi našti kerel vi kuki sprava e bajoski. Naj sar ni či. Sar ni či. A vo žanel. De vi kadi politika e, feri ke cai politika e, šavorengi, Morinka, čačes, te na hojave kada žene. Žanel automatski, 100 pe 100, či žal pe, taj či na žal o nano mače, ke si dosta Rom peke thes hotelesa ama šavorengi buti. Abi si šute pe po Facebooku taj mangel les gibi pativales, ho te žan te vortari kadi buti, taj te dikhel e Rom o či gelas o nano mače gade lenca. Feri kadi či nakhel lenge perdal. Niči či nakhel lenge, niči. Niči, ke sako jekh žala lengo bužanglimo taj phela. Kadi mrzeli vi man čačes. Sar so maj bute ženen. Ho so zumaven te kerel anda čino, anda čino či biri te paruven šoha. Kade kerdilas taj kade merla. Muk žuti les o Sunto Del, te na hojav le kaj kade phenav kari ingleste. Muk trai 100 berš. Feri žande kodo 100 berš vi kodo avla so si. Či urarel pe avri, te merav. Iči de feri šaj melajvel variko lestar. Jo, feri šaj melajven, te merav, te užon lestar, či užon, feri melaren pe. Melaren pe. Či kavav te vorbi ke, či kavav te lel lese manuša. Divinko, žanen von kado, na dara. Žanen, feri sar so phendan, o uvlado vi katar i beretva hučilel pe, šunes? Na kani či žanen kate den. Šunes? Von šukle pe korkore ande kadi pozicija. Koni či šuklas le, te merav, ande kadi pozicija, feri korkore von šukle pe ande kadi pozicija. Čačes, de naj kiši nike ke biri nike palpale te uštaven. Aj dikhasa, kerna kado. Dikhlem o nano mače duva trivar kerdas lajfo. Taj vi so šaj avilo les pravo te žal kari ke manuša, či phenav anava. Anda čino. Taj či gelas anda respekto. Anda pativ, so likrelas e žene taj vi likrel. Taj či gelas kari ke manuša, no vo gidite to šaj keren diles anda varikas. Či bir, na. Na, či bir na luma te vilaren taj te keren pe von pe pengo. Bari luma, but manuša i naj dile e manuš, Livinko. Te aves bahtalo. Sar so phendem privatnie, šaj dindon penge ke njirinde. Šunes, taj mišto kerde. Ale oficijalne angi luma, žanel i luma o čačimo, taj dikhlas ko melarel pe, ko či melarel pe. Aj vi oficijal, Aldito, le te avav angla luma. Či biri te nakhel kadi lenge, ke dikh sar me šavoro si pašale. Taj varika andral mindar. Dukhandas pače sprava žan te keren ke save hine šaro pativale. Ka žan te kotrina ande varikasko khul. Manga mangerte, či avura prava. Dok ke kade te merav te na žane so kerdas o Elšan, padrom phirelas, taj dikhlas khul pi phuv, taj gelas, taj šuklas o najade te sungavel sar khandel. Šunes? Gerilas taj žuklas jaj soj kako, ašta sar khandel, kas koj kado kul. Žukles koj vak muca koj. No rakhlas le te. Jo, o Hoki ako džesetar kerdas pre les lajfo. Po čino. Manga magjar te či, a Hoki ka alav pre to, alav na hojave. Taj phendas te le lesko čačo phral, phrales. Jo. Daj akani kana o phral o čačo phenel phrales soj vol lesko phral, sar o čino vol. O Soznam el Ali. Atunči me či džanava o El Šan so kamel te zumavel te boldel avri. So te gindon e strejina manuš kana lesko phral taj phenela strejin leste. Aj. So? Či kamav te phenav te na šerton pe manuša, džane, či kamav aver sar te phenav. Livinko, čumidav tu 2000 berš, o čino e Romen cirdelas opre po Hajnal. Čačo? Ke mitari o Hajnal taj bange krisa kerel. E Romas, e nano Janušes opre cirdelas, šunes sar kamlas o čino te vorbin po Hajnal, po Hajnal, po Hajnal. O nano Januš pala činoski vorba šuklas pe opre taj phendas ke mitari o nano Hajnal, pala kaski vorba, pala činoski vorba. Pala činoski vorba las opre o nano Januš taj šuklas pe opre taj phenlas strejin leste mitari. Sa pala činoski politika. Te aves bahtalo. Aj vi e Romaske o Del te ljugostalin les, manga magjar te či les ke šavendar, ka alav opre lesko anav te ljugodin. Aj čak vi e Romaske spravi, kadala i boldine taj e bajoske vorbi vo dobilas ka o Roma. Čak pača sas o Roma. Taj las o čino te cirdel les opre. Aj mitari o Hajnal, Roma, na mek leske kadej. So kerlas geiro o Roma, ljugostalin les o Sunto Del. Pala činoske vorbi sa šindelas, sa šindelas, sa šindelas. Taj čačimo sas, čačimo sas vi les. Hatares. Pala kakaleske vorbi. But, but, pala kakaleske vorbi, so džanas o Roma, kane pala kakaleske vorbi phenlas kado. Dala akani kamle mas te džanav katar o čino. Šunes, ke 2000 berš phendas po Hajnal mitari. No kamav te džanav e činostar, aj akani naj mitari tuke čino, o nano Hajnal. Ke ame, nano Hajnal, pala činoske vorbi šundav ke mitari san. Pala činoske vorbi šundav phral tute, no so akani čino naj tuke aba mitari o nano Hajnal. Či kerel aba akani bange krisa o nano Hajnal, čino. Kado man, kado kamle mas te džanav lestar. Hoki, taj vi tutar kamav te džanav, Hoki. Naj aba čoro čo phral, naj aba dilo, naj aba 6 beršango dilengo sas taj marlas o glupo šero, Hoki. Ke tu phensas kado, Hoki, pe čo phral. Akani vaš o čino, hires o čino, Hoki. Vau, ange du, vau, ke ši zubunura parudan, Elšan taj Hoki. Ke ši zubunura parudan ande kadal du berš. Vi milajitsko zubuno parudan, taj vi ivenditsko zubuno parudan, Elšan. Taj vi e Sindura. Aj te galdin to Del. Akanik. Te na phenel pe pre tu taj pre ma, phenel pre ma taj pre tu, či phenav po puro Rom. Akanik phenesa pre ma mitari si. Jo, mita kidava. Jo. Ta čorne krisa kerava. Mitari si. Akanik, pa varisoski vrama, jekh ki kodo. Pak berš, pa 50, pa 30. De sas tele šuti vorba tutar ke mitari si. Akani me te žol te zumavav te kerav tuke krisi. Taj ke kecavi, so i luma dikhel, taj žanel, jasni voi. Holdaj so boldel avri. Ačares. Džene kadalen. A ta čači atunči. So phendas o čino. Ke šaj te les vi akanik. Mangav mange te či na hojaven. Mangav mange zuralo bočalato. Nane o hajlal poder, mangav tut te na hojaves te dikhes akano El Šan. Aj ke Roma šaj gindi penge, va phenel la penge, vi te na phenel la tumenge direkt. De malaven la andi godi. Ni bi pele les akanik e love. Ta šaj del. Šaj del i mi te novine transmitarindas kana užarel les avri. Tiho hadas o čino has. De, Monika, žuti tut, te na boldel hari vaj kola amare vorbi, vaj amaro gito. Žanes sar phende me akari vorba, na hod, si kodo čačo. Ke Rom šaj gindi penge ke o čino meardas le, ma but mearen le kadala bučasa, ke mitari o nane o hajlal. Taj akanik kecave ženeske žav te kerav krisi. Vaj te žubavav te. Do so gindonas, no har mita si te das les o čino. Pučindas tut har, El Šan, taj nane o hajlal. Si te phenas kadi pala činosti vorba. Naj o kame te cirdas angana, pala činoski vorba ame phenas. So o čino šolas te le pre tute, nane o hajlal. So o čino phelas pre tumende, El Šan, no si te gindonas akanik, no har o čino kana nas phelas ke mita te san. No vi akanik das tume mita. Be, Eksemo dukhadas ma čačes, so džan te kerel akanik. Kadi las mange bari hod, gele pe zgoda te na perel le problemu ando foro, ande ek foro bešen. Ta vi le puraj, so sas le purale hovja, hačares ma, Morinka. Las mange bari. De kaki va, o te žav te zumavav te mearav ma, va čidel pe o El Šan gindo. A intrego luma lačilo vi po čino, te marel ma Del. O Del te marel ma, iča so lakharav. Te vorbina pa čino taj pa lesko šavo. Ke konik naj khanči kadala manuša. No, nane o hajlal, hine so Rom luma ko čačes. Ade pižardo. Pativalo. Kusa peske čaladosa. No, feri pa kicaj manuše šalel po manuš te vorbi. Da? Aj sar? No, dikasa, na, te či pača te žan andi Polska. Me dav tu muri vorba. Sunes, či žana andi Polska ka kola žene te keren krisi. Aj krisi naj kate, Morinka, naj, naj. Aj naj krisi kate, te ile te šaj Del, te ile te šov so trobu te del. Te ile te šov. Pala muro. Pala muro dikhav aldi to Del ande kadi. Rende so uži buti našti gal. Či sar, aka sar samiti a manuš peske, či sar čavel avri uži buti. Mir. O čino 100%, čidel palpale la Roma čekoske love. Sa. Kadi jasnivo. Hod uži buti, ma na vi te dele do paša taj naj uži buti. Kadi mištavla privatne te kerel eksterna. Aven sar. Pala muro. Roden krisi, mek aven andi Polska. Či avla krisi andi Polska, išten praj pre lende maladi. Taj aba, taj či la lakoni kodo te ile pra lende. Aj phende žan. Či žana. Či kerde palpale lajfo. Neje. Či kerde palpale lajfo aračena Roma čikoske. Ke či birinde, no so birinde te phenen e Roma čikoske so phendas aračena Roma čik. So, birin te phenen variso papa, či birin, ade panda das le. Niči či birin. Sar, pale vistinde, pale hasarde. Sunes? Kodi debata, so sas ke debata, žanes so i debata, kane duj rai vorbin ketanes, no kodi debata aračio nano ma ček mirindas. Šunes? O nano ma ček mirindas kodi debata arači. Mišto, Romale, te aven bahtale taj saste. Kado sas te phenav, o jekh čačimo mure šavora te meren, či chochadem ček vorba. Elšan, šaj cholajves prej mande anga kodo so kuškerov, so kerov, sa ladžes, čačimo phendem, Elšan. Šunes so phenav tuke? Bravo, Morinka taj Livinko, hirešen vorbin ando čačimo, te Del, o Del te del tumaro zori po trajo. Te del o Sunto Del bakro kalo šavo. Maj dikhena čak so kerena kote maškar pende ando Malmö, aj o Hajnal kade, aj kade bolkerla, maj e buča o čino užo avla. No te mera te na lesa ašola me lalo o Hajnal. Te mera te na prej pe ma lavla korko ure štempla o Hajnal kadalasa. Taj lesko lažavo avla, či avla e nano Mačekosko lažavo, te mera te na inke o nano Maček mirila kadalesa taj sikavla če Romi o nano Maček. O nano Maček sikavla če Romi kadalasa taj o Hajnal sikavla pale če Romi voj. No te mirindas či mirinde kanči, feri pen melarde. Pen melarde e činosa. Te aven bahtale taj saste, te žutil tumenge o drago Sunto Del. Sako sas pe muro live, taj vi ko nas pe muro live, te aven bahtale taj saste, te žutil tumenge o drago Sunto Del. Te an bahtali kumpanija a Vroclavaki, te žutil lenge o drago Sunto Del. Taj entregi žene ko dikhlas, taj vi ko či dikhlas, te aven bahtale, te žutil tumenge o drago Sunto Del. Mekav tume dragone Devlesa akanik.